Herkese merhabalar. Asus Helis kasa ile topladığım sistemimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anakart olarak Asus ROG Maximus 12 kullandım. Ekran kartı olarak Asus ROG Strix RTX 3090 OC kullanıldı. İşlemci olarak ise Intel'in 10. nesil i9 10900K 10 çekirdekli işlemcisi kullanıldı. Gördüğünüz üzere sıvı soğutma sistemi bulunmaktadır. Corsair'ın sıvı soğutma kiti kullanıldı. Bu sayede Asus Helis'in orijinal fanları sökülüp yerine Corsair'ın ledli fanları kullanılmış oldu. Hazır sistem toplamak gerçekten keyifli bir iş. İstediğiniz dizaynı, istediğiniz ekipmanlarla yapabiliyorsunuz. Ben bu sistemi kurarken çok keyif aldım. Tabii zorluklarla da karşılaştım. Montaj zorlukları oldu. Sizlerin de soruları olursa yorumlarda cevaplamaya çalışacağım. Yorumlarda görüşmek üzere.